maintenant t'es arrivé en retard. Non, non mais le propriétaire il est venu le matin, il était là avant qu'on arrive. Et il nous a dit qu'il avait fait ça lui-même et tout. Et il a un autre terrain encore mieux que celui-ci qui dit je sais pas quoi. À le quelque chose, si je l'avais juste à côté. Ouais, c'est sûr. Ouais, avant de venir, j'avais regardé sur Google Maps, tu vois. Et de chaque côté de la route, t'as deux grands bois. Ouais. Et puis après on vous voit arriver à pied. Hop, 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 hop. Ah merde. Ouais. Tiens, moi je suis déjà trop chaud, je suis cuit. Ouais, je pense que c'est bon, ça va aller. Oh putain, Ouais. ils sont chiants, hein. Ah non, à un moment j'étais planqué sous un... Plein de petits moustiques.